Ami internot, bonzour. Bienveni dan nou emision de Tête à Tête. Azordi, nou ena kom invite Vikram Jeetun. Vikram Jeetun, bonzour. Bonzour e bonzour a tou bann dimoun ki pe ekout nou. Mersi ou finn aksepte nou invitasion pou sa lemision de Tête à Tête la. E eski ou kapav prezant oumem a nou bann internot, silvouple? Ben, mwa se Vikram Jeetun, direkter de la MFDC, Mauritius Film Development Corporation, aze de 40 an, enn karyer tre ris dan le sinema, 10 an a Lenn, epi mo'nn fer MBC, mo'nn fer MCA, e vwala, mo aterir kom direkter MFDC mintnan. Savedir, dan ou valiz, ou ena enn gro bagaz an term de fim. Biensir, 25 an d'experians dan sinema, se gran. Alor, le MFDC, se kwa kom organism? Explik enn tipe nou bann internot, se kwa? Bon, MFDC inn kree an 1986. Depi an 86, so obzektif se devlop lindistri lokal e osi promot Moris o nivo internasional. Kre enn lindistri di sinema lokal, parski tou pei ena enn sinema lokal, e MFDC ti kre pou kre enn sinema lokal e siport tou nou bann filmmakers, tou nou bann prodikter, bann teknisien a Moris. A se zour, eski ena boukou intere lokalman pou vinn ver zot pou fer bann fim? Mo pou dir ou enn gran wi, mo pou dir ou enn gran wi, parski apartir mo'nn pran laba de direkter de la MFDC, mo'nn zwenn tou bann filmmaker, tou bann prodikter lokal, mo'nn gagn enn tet a tet ar zot, ki mo ti anvi kone ki zot anvi fer, e kot nou anvi bouze. E apartir de la, ki nou prepar enn stratezi pou nou amenn zot ansam e pou amenn zot seki zot pe rode, nou donn zot seki nou pe rode. Le gouvernman e la, inn ede, e mintnan nou kapav dir ki nou ena ekipman, le gouvernman inn ed nou, inn donn finans neseser pou nou pran bann ekipman. Parski si nou koz sinema, nou koz odioviziel, si ou pena ekipman, ou pa pou kapav bouze. E la, gouvernman inn donn ekipman pou nou kapav siport sa bann prodikter lokal la, pou zot kapav fer zot rev vinn enn realite. Kan ou pe dir ekipman, se bann ekipman de tournaz, se kwa kom ekipman? Bon, kom ekipman, nou pe koz kamera, nou pe koz lalimier, nou pe koz jib, nou pe koz drone, e nou pe koz montaz, e tou profesionel. E si ou pena sa bann ekipman la, ou pa pou bouze. Nou pe koz ekipman son, kouma nou bizin pran son profesionelman. E la, zordi, si ou gete, nou ena bann zenn, nou lans Intercollege, Intercollege Film Competition, kot ou pe trouv bann zenn pe fer fim, e lintere e gran. Nou ena bann prodikter lokal ki ti pe seye, ti pe bat bate, me zordi, nou fier ki nou ena feature film lokal an kreol pe sorti dan sinema, e pa enn, de, nou ena set fim ki'nn sorti lokalman dan sinema Moris. Eski demin, mwa, mo anvi, mo ena zis enn script, mwa. Mo pena larzan, mo pena nanye. Eski si mo pran mo script, mo vinn get MFDC, eski zot pou donn mwa sa soutien la pou fer realiz mo fim? Se le rol de la MFDC pou realiz ou rev, ou vinn avek enn script, e la MFDC pou donn ou tou sipor neseser pou fer sa vinn enn fim. E an term de bidze, mo pena nanye a kontribie? Non, rien. Nou pou siport ou tou teknik, right? E osi, nou pou siport ou pou fer so montaz, e pou si bizin rod artis, nou va rod artis. Me se le rol de la MFDC pou siport lindistri lokal. Kan ou pe dir ou ena bann ekipman de pwint ki zot pe met an plas, forseman, li bizin akonpagne avek bann profesionel. Eski se le ka? Biensir, kan enn ekipman ale, si lapersonn li deza enn profesionel, nou donn li zis enn asistans, e si li pa enn profesionel di kamera ou lalimier, nou avoy li enn teknisien depi kot nou, kot li kapav asiste li pou li kapav fer so tournaz. Ou pa pe vann mwa de rev, ou pe vann mwa larealite. Biensir. Forseman, sa li akonpagne avek bann anplwa. Kouma MFDC li travay pou kre lakreasion danplwa? Ou kone, kouma dir, nou pa pe vann rev, se enn realite. Sinema odioviziel, li ansene avek plizier lanplwa. Nou pe koz enn kameramenn, nou pe koz enn lightman, nou pe koz enn soundman, nou pe koz editor, nou pe koz akter, nou pe koz art director, nou pe koz costume designer, li marketing, nou pe koz, li vas, lindistri sinema, li gran, li vas. E sa, li kre boukou, boukou lanplwa. Nou'nn koumanse a Lil Moris, nou'nn fer li, E mo kapav dir ou ki zordi nou ena BA Filmmaking UTM, right? Nou ena RTI pe lans so BA course to filmmaking. Savedir ki le platform ki nou mete, ki pe aport so fri, e nou ena bann zenn, nou ena bann filmmakers ki pe interes zot lans dan sa sekter di film industry la. E si nou ena otan zenn ki pe vinn dan sa sekter la, se parski bannla kone ki zot ena enn lavenir ladan e nou la pou donn zot platform. Antan ki Morisien, ou pe kotway bann gran de Hollywood e de Bollywood, se kwa sa santiman la? Bon, se enn fierte, se enn fierte morisien, hein, parski enn moman done, nou pa ti pe trouv okenn fim ti pe vinn tourne a Lil Moris, right, avek plizier rezon. Pa ti ena ekipman, pa ti ena teknisien, right? Me se enn fierte kan ou zwenn bann profesionel de Hollywood, de Bollywood, e ou konn boukou zafer, right? E osi, bann artis lokal, bann teknisien lokal, zot aprann boukou parski nou donn zot sa fasilite la, nou donn zot sa oportinite la pou al travay ansam avek zot kan bannla pe vinn dan tournaz isi. E osi, nou abitie trouv bann akter, bann artis dan televizion. E kan ou trouv sa devan ou, ou trouv zot devan ou, right? Be, li fer ou so aker, right? E ou pe kotway bann artis. Pou mwa, artis touletan, se line, hein, right? Ou zis pofinn li pandan le tournaz, pandan le platform, me bann artis, bann teknisien, so, they are born. Eski zot pe anvizaz fer bann atelie desanz ant sa bann artis la, ki internasional, avek nou bann artis lokal? Normalman, se koumsa mem, kan bannla vini pou tournaz, e zot demann bann teknisien lokal e bann artis lokal pou zot kapav zwe dan zot fim. Dayer, mo kapav dir ou enn zafer ki lontan, kan bannla ti pe vinn tourn enn fim, zot ti pe vinn avek 100% zot teknisien, avek zot artis. Me la, li pa leka. La, zot desann avek 40%, 60%, zot pran dan Lil Moris. Savedir mo pe koz teknisien e artis osi. Kelkepar, larzan pe rant dan Moris. Larzan pe rant dan Moris, Morisien pe gagn travay, Morisien pe gagn platform, nou bann teknisien, nou bann artis pe gagn pou kotway bann profesionel, e osi, sa, li permet zot mem, right, pans bien lwin pou vinn profesionel. Kouma zot pe promouvwar sa servis la aletranze? Bon, nou ena bann film festival ki organize aletranze, e la, nou profite pou nou met nou prezans laba, pou nou dir zot vini, right? Lil Moris ena ase plas, ena ase zoli plas, se enn paradi pou vinn tourne, e ena rebate isi, right? Gouvernman, dan le form de EDB, right? Atraver EDB, pe donn rebate a Lil Moris, e vinn profit sa, e sa osi li kre lanplwa. Kan bannla vinn tourne, li kre lanplwa e osi li fasilit Morisien aprann boukou, e osi li promouvwar Lil Moris enn plas touris. Right? Si nou get bann dernie fim ki'nn tourne dan Lil Moris, ti ena Break Up Guru ti tourne par Lasinn, e nou trouv boukou bann touris Lasinn inn koumans desann Lil Moris. Right? Nou koz Lerop, nou ena boukou fim de Lalmagn ki pe tourne a Lil Moris. Nou ti ena Trouble in Tropics, la nou ena Island Doctor. Sa, li promouvwar Lil Moris pou enn destinasion touristik, e la, li benefisiel pou lindistri touris. Eski sa bann dimoun ki tourn fim Moris la, zot pey MFDC par rapor a zot servis? Bon, pou prodikter lokal, nou pe esey fer boukou zafer, right? Nou koumanse dousman, dousman, e nou pa pou aret la. Sa nou kapav asir ou ki nou pa pou aret la. Nou deza ena enn sistem de rebate. La, Minister Arts and Culture, avek Minis Roopun ki pe fer enn travay exelan, li'nn ouver le National Art Fund pou bann sineas, e osi zot pe gagn enn grant de 800 000 pou zot kapav fer enn fim. E pou sa, normalman, zot bizin fulfil zot bann kriter ki zot ena, e li la. E pli lwin, devan, nou pe pans pou donn boukou, boukou, boukou ed finansier osi bann filmmakers ki anvi koumanse, anvi fer enn fim, e nou realiz zot rev pou vinn bann sineas. Lademann li high? Lademann li tre high, mo kapav dir ou ki bann zenn, sirtou la, dan lemond ki nou pe viv, audiovisuel ena enn linpak extraordiner. Si nou ena pou koze, se video pe koze zordi zour, e zot tou anvi fer bann video profesionel. Zordi, si nou bann internot, seki pe ekout nou, zot bizin dakor avek mwa, ki kan nou ouver nou portab, kan nou rant dan Facebook, si nou trouv enn video pe interes nou, nou pou get li, me si enn video pa interes nou, inn mal fer, li pa pou interes nou. Right? Ena boukou platform zordi, lontan nou pa ti ena swa, right? Me zordi nou ena boukou platform, nou ena YouTube, Netflix, nou ena plizier bann Amazon, right? Nou ena boukou swa, e la ou bizin vinn profesionel. E nou, nou la pou fer nou bann filmmaker vinn profesionel. E mo kapav azout enn zafer ki nou gagn enn rankont, enn MOU tre interesan avek la MBC, ki nou pou prodwir bann seri e bann fim pou MBC, e normalman MBC pe aste. Se enn tre bonn nouvel pou nou bann dimoun. Kan ou dir lademann li high, eski ena enn tri lor bann script, kouma li fonksione? Personelman, pa tri, me li depan ki le filmmaker, le prodikter, li anvi fer. Si demin nou trouve li pe bizin ed teknik, nou donn li sa ed teknik. Demin nou trouve li ena enn rev, li ena enn zistwar dan so latet, me li pa pe konn amenn sa dan enn form de script. La osi nou ed li pou amenn li dan enn form de script, e lerla nou fer so tournaz, e nou fer so rev vinn enn realite. Ena enn brit koulwar pe dir ki biento nou pou ena enn tournaz an kolaborasion avek MFDC, avek Aamir Khan e Shah Rukh Khan lor listwar de Coolie. Bon, c'est le script de Lal Pasina, écrit par Abhimanyu Anand. Malerezman, li pa parmi nou. Enn gran ekrivin ki mwa, mo'nn gagn lokazion travay avek li kan mo ti MBC, mo ti fer seri Naya Ayam, kot mo ti direkter di seri a lepok. E se enn tre, tre zoli script. E bann prodikter ki'nn pran sa script la an Lenn, e zot anvi fer enn gran fim avek sa. Parski script la, li for, zot anvi gagn bann artis de kalib pou kapav fer sa fim la vinn enn feature film kom Lagaan. Nou'nn zwenn zot dan Lenn, e zot bi, se amenn sa fim la dan enn nivo bien high. Le tournage va être fait aussi à Maurice ? À l'île Maurice. Dakor. Ou enn bann rar Morisien ki finn gagn lokazion asiste Festival de Cannes. Kapav dir nou inpe sa, ou santiman par rapor a sa? Bon, se enn lokazion ki privilezie, wi, me mo ti a kontan, mwa, mo rev enn zour, se nou trouv enn fim ki al dan Festival de Cannes. E mo kapav dir ou, nou pa tro lwin. Right? Zordi, nou ena bann filmmakers, bann prodikter fim, ki donn zot lokazion, ki vinn fer bann kourtmetraz, me zordi, zot vinn, zot pe fer bann feature film. Right? Zot gagn platform, zot gagn sipor, zot pe gagn lexperyans, right? Me nou rev, mo rev sirtou, se enn zour nou trouv enn fim morisien ki al dan Festival de Cannes. Se enn platform extraordiner kot ena lemond ki pe get ou, e nou ti a kontan ki lemond kone ki nou ena enn lindistri fim a Lil Moris e ki li met an valer Lil Moris ankor. Kelkepar, nou kapav dir ki nou deza solid pou prodwir, realize, akter, aktris 100% morisien. Biensir, e nou deza fer li. Nou koumanse par David Constantin ti fer so fim Lonbraz Krann. E lerla, nou ansene par Le Coup Parfait, Kontan pa kontan, mo pou kontan, Selfie, nou gagn Comeback, nou ena Les Arrivées des Musulmans à l'île Maurice, nou ena Hi-Fi, nou ena plizier fim ki pe vini, li dan pipeline, e sa montre ki sa, nou ena Benediction, nou ena Panique de Mislaine Duval, ki pe fer tre bien. E vwala ki mo pe dir ou, si Mislaine Duval, ki linn fer, apre Panique, linn fer enn deziem fim, savedir le platform est bon e ki lindistri la pe devlope, pe ale. Eski ou pa panse nou bizin fer enn festival mem a Moris pou bann dimoun kapav mie konet sa bann fim la? Bon, festival, wi. Nou'nn fini vinn dan enn nivo kot nou kapav fer enn festival fim morisien. E mo panse tre biento, parski nou pe fer Cinema Week ansam avek bann Hollywood, bann Bollywood. E mo panse tre biento nou pou bizin koumans fer enn bann festival morisien. Nou ena Ile Court ki abitie fer li. E nou bizin gete kouma nou kapav fer li ansam pou li kapav paret enn grandioz. E nou invit bann etranze vinn get sinema kouma devlope dan Lil Moris. Zis pou azoute ki mo pou kapav dir ou ki depi mo'nn pran labar dan la MFDC, nou gagn le meyer destinasion tournaz an Inn, internasionalman, dan Indywood Film Festival. E fim ki ti fer premie Intercollege, pou Intercollege Film Competition an 2017, right? Li'nn gagn best film dan Noida Film Competition. Savedir ki mo pe dir ou ki nivo la, li la, nou'nn fini koumans zwe parmi bann gran, e sinpleman nou bizin donn plis platform, plis sipor nou bann prodikter, nou bann direkter, e mo panse nou pa lwin. Ou pe koz award, dan lafoule, petet nou kapav organiz enn award pou nou bann artis lokal. Be, le minister pe fer li ki apel enn National Award, e lane dernier, sete pou 50 an konbine, me la, li pe vinn sak lane. Sak lane, vedir, an 2018, ki bann fim ti'nn prodwir, inn zwe dan sinema, nou pou ena bann award, e li pe vini, li pou an Me. Kan nou pe koz la MFDC, eski li osi asosie li avek enn lekol ki li pou form bann dimoun? Bon, nou ti al get AFDA, AFDA, ki an Sid Afrik, ki ti pe pans pou vinn a Lil Moris, me malerezman, bann diskision pa'nn kontigne. Sorry, pa'nn kontigne. E ki la, mintnan, nou ti ena Neeraj Pandey ki ti vini la dernie fwa pou Cinema Week, ki li pe inisie pou met enn fim sinema, lekol di sinema Moris, e EDB ki pe get sa, EDB pe get sa, e mo panse li an bon kou. Si ou ena enn dernie ti mesaz pou pase a bann zenn internot, ki ou ti ena pou dir zot? Mwa, mo pou dir zot ki se enn lindistri ki'nn fini koumanse, inn demare, li pe al tre bien, right? Ena platform, ena lavenir dan sinema. Tou pei, dayer, tou pei ena so sinema. E si ou anvi vinn enn kameramenn ou anvi vinn enn editer, right? Napa dekouraze, right? Nou la, MFDC la pou donn ou platform, pou donn ou sipor. Si ou ena enn fim an tet ki ou ti anvi, ou ti panse pou fer li, li kapav 20 an de sela, 25 an de sela, li la, nou kapav realiz ou rev zordi, parski fim, imaz, enn gran zafer zordi pou nou kapav pas mesaz. Enn ti dernie kestion personel, eski ou panse mo kapav gagn enn ti rol vilenn par la dan enn ti fim? E biensir, tou dimoun artis, right? E tou dimoun bizin gagn lokazion. Nou pa kapav kone kisannla ena ki talan, right? Si nou pa donn platform, right? Li inportan sa ki nou gagn platform. Si nou pa gagn platform, nou pa pou resi kone ki bann artis, kisannla kapav fer, kisannla ena bann talan kase, ki li kapav mont delavan e li kapav fer enn lavenir de sa. Sa, an mem tan, mo kapav dir ou, kan nou lans Intercollege, e mo kapav dir ou, se la premie pei ki lans enn Intercollege Film Competition. Right? Nou lans 7 Day Challenge, sa osi, mo panse, se inik. E sa konn enn gran sikse. Wi, e sa, se enn gran sikse. Mo pa pou dir ou ki depi mo la, ki nou'nn amenn 350 fim, right, pandan ki nou la, e avan, sete ke 16 fim an 9 an, right? Kontribie, vedir larzan ki nou amenn dan pei, se la, depi la 4 an, 500 milion investisman direk ki rant dan pei. Bann dimoun ki vinn tourne a Lil Moris, ki zot pe depanse a Lil Moris, nou pe koz zis MFDC, right? EDB ena so sif apar, right? E ki mo pe dir ou, se vremem, se enn sinema, enn lindistri ki fini pran so lanpler, right? Nou bizin swiv so kou. Vikram Jeetun, mersi boukou. Mersi boukou. On a quelques jolis projets qui viennent, comme le Metro Express, qui est sur la bonne voie. Maintenant, en tant que patriote, vous savez qu'un projet a déjà démarré et qu'on ne peut pas l'arrêter, il faut être avec le projet. Donc, il faut que le projet soit fini le plus vite possible. Je pense que ça va être une bonne idée pour résoudre le problème du trafic à Maurice.